Хъӕуккаг адӕймагӕн йӕ цард мӕнӕ йӕ зӕххы куыстӕй нӕ хицауад нын зӕххы хӕйттӕ уый тыххӕй радтой, цӕмӕй дзы исты пайда кӕнӕм, кусӕм сӕ. Иууылдӕр йедмӕ куы кӕсӕм мӕнӕ дуканитӕм ӕмӕ базартӕм. Фӕлӕ лӕг йӕхи къухӕй цы ныссадзы, цы байтау, уый куы сывзӕр, уӕд адӕймагӕн ӕхсызгон вӕййы. Йе рахизут мӕнӕ. Къухы куы фтид нӕ, уӕд ӕй иу арӕзт скӕн. Фӕлӕ нӕ уайы, цалынмӕ бакусӕм, уый фӕстӕ материал балхы ӕмӕ та уӕд аразын райдай. Уыртӕ дын уый не фсин. Мӕнӕ ацы сылгоймагимӕ зӕронд кӕнӕм гыццылгай. Албон гас нӕм цӕуы. Тынг ӕхсызгон. Куыд у Ставд-Дурты цард? О, Ставд-Дурты цард тынг хорз у. Мӕнӕ рдӕбон куыд загътон, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ 25 сотыхтӕнӕн ихӕм алкӕмӕ дӕр. Фылдӕртӕ дӕр дзы и кӕмӕдӕрты, фӕлӕ махӕн хай уымӕ мӕнӕ куыд загътон, Ӕрӕфы дон Урухӕуылты цыдис ӕмӕ дзы сыгъдӕг дур у ахӕм уыртӕ цы иу гыццыл участок и зӕхх цы бӕззы мын афтӕ ӕрзайынгӕнынмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ зӕрдӕ нӕ фӕлӕумӕ, мӕнӕ кӕс не фсин дӕр дӕр иу, иу гыццыл къуым дӕр ын йӕ зынаргъ у. Мӕ ракъах ӕмӕ дзы кӕм редиска садзы, кӕм морковкӕ. Мӕнӕ адон та нӕ уӕ бауырндзӕн, лом дӕр дзы тыххӕй хизы, лом. Ӕмӕ, зӕгъын, Германы дзы афтид бӕлӕстӕй уыдон дӕр тыххӕйты сӕхиуыл схӕцыдысты. Фӕлӕ уӕддӕр, зӕгъын, зӕххӕй исты пайдагӕнын хъӕуы. Мӕ, зӕгъын, дзы афтӕ скӕнӕм, мӕнӕ сывӕллӕттӕ бирӕ сты, внуктӕ. Мӕ, зӕгъын, куы рцӕуой, уӕд сын мӕнӕ афтӕ улӕфынмӕ, зӕгъын. Мӕнӕ ма мӕ ам исты беседкӕ, зӕгъын, сараздзыстӕм. Адон та мӕнӕ фарон дӕр гыццыл лӕппу нӕ ахӕм ӕртазил нӕма цӕуы. Ме каудта ӕдде клубникӕтӕ афтӕ га-га-га-га таул фӕхӕззимӕ райрой цас яру. Нӕ фыдӕлтӕ Сечеры цардысты, Новый Урух. Ӕмӕ дзы чидӕртӕ, ӕвӕццӕгӕн, ам мӕнӕ быдыр дӕр у, мӕнӕ ставддуртӕ. Мӕ хуыздӕрӕн ардӕм ӕрлыгъдысты. Уӕд мах бинонтӕ дӕр ардӕм хиуӕттӕ, хиуӕттӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ дыгурӕй дӕр ам Созайтӕ Дыгуры стӕм махмӕ. Кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ ам уӕд цӕуын байдыдтой. Уӕдӕй абонмӕ ам цӕрын Ставддурты хъӕубӕсты. Уыди мын хорз дедушкӕ нана ӕмӕ баба. Мӕ дедушкӕ чи у, хойы руаджы мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ацаразыны хъуыддӕгтӕм фыццагдӕр пълотниккыл сахуыр кодтон Дзӕуджыхъӕуы уӕлӕ пятый училищейы. Мӕ мӕм уыцы рдӕм склонность мӕ дедушкӕйы рахастон. Уый уыди мӕнӕ скъолайы завхозтӕй дӕр куыста йӕ заманты, къухӕй дӕсны уыд Созайты Додти. Йӕ цардӕмбал, йӕ бинойнаг чи уый та йӕ федгӕ парти не уыди. Мӕнӕ сами тыхджын коммунисттӕ чи уыцы заман тынг кусаг сылгоймаг уыди, нӕзивӕг уыди, сыгъдӕг адӕймаг уыдис. Ӕмӕ мын Феодон, ӕвӕццӕгӕн, мӕ туджы хосы мӕнӕ хъӕуы ӕгъдӕуттӕ хос фарнын. Феодонӕй рахастон. Уӕд мӕ мад дӕр чи мӕ Кӕимӕ фӕцардтӕн, фыд нӕ зонын, ӕз ӕй хъуыды дӕр нал кӕнын. Куы райгуырдтӕн, куыд дзурынц, уӕд уыцы рӕстӕджы афӕзиан и. Ӕмӕ мӕ мадимӕ схъомыл дӕн. Абон цыдӕр дзӕбӕх бон у. Тынг дзӕбӕх бон. Къӕвдатӕ нӕ фӕхъыгдарынц уӕдӕ мӕ кӕрдӕг дӕр уӕлӕмӕ цӕвы. Мӕ афтӕ мӕ бон куы вӕййы, уӕд сабыргай акусын цыдӕртӕ. Фӕлӕ зӕхх дурджын у, зӕхх мӕ уый тыххӕй. Фӕлӕ дзы уӕддӕр мӕнӕ фаджысмӕ сыджыт ныккалӕм мӕ мой руаджы дзы Бон цъӕхтӕ кӕн куы райдай, уӕд сысты мӕ сабыргай сихормӕ кусын. Цалмӕ хур нӕма ракаст, уӕдмӕ. Адӕймагӕн йӕ бон куы уа, уӕд хъуамӕ истытӕ дӕр акуса. Мӕнӕ ма диссагӕн кӕсут, цы зокъотӕ нын дзы рзади, уый та. Мӕнӕ ма диссагӕн. Цы адон, адон ӕз фыццаг хатт федтон. Мӕнӕ ерна? Мӕнӕ ер никуы ма дзурд. Уымӕн ӕмӕ ме мкъай чи у, уый скъахта иу 40 сантиметры мӕ дзы бынӕй ныккодта фаджыс, йӕ уӕлӕ та йын йӕ дакодта. Сыджыт, дзӕбӕх сыджыт фӕлмӕн. Ӕмӕ ма фарон дӕр дзы нӕ уыди, диссагӕн цы кӕныс, фен-ма йӕ куыд дзӕбӕх у. Мӕ ферох, ай куыд хуынди, ой, мӕн ферох и. Мах нӕхӕдӕг быдыры йедтӕ фӕтонӕм лисичкӕтӕ быдыры майы майы райдайӕны хур куы ракӕсы, уӕд дзы лисичкӕтӕ вӕййы. Херӕй бӕззы хӕрынмӕ, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Бӕззы, бӕззы. Мах-иу мӕ цӕгат дӕлӕ кӕронӕй цӕрынц, ӕмӕ уым бирӕ фаджыс уыди. Мӕ уӕле сыджыттӕ, мӕ иу иумӕ ахӕмтӕ ӕрзади. Ӕртонон сӕ. Куыд дӕ фӕнды афтӕ? Зокъотӕ сфыцдзыстут абон. О, да. Адӕймагӕн йӕ бон куы уыд, хорз у. Кусын хорз у. Рӕстӕг дӕр тагъддӕр цӕуы, куыст зӕрдӕрухс у тынг. Нӕ цотӕн уӕлӕ иннӕ цӕхӕрадоны мӕ махон афтӕ нӕ хъӕуы дзы садзын. Мӕ йын ӕз афтӕ бакодтон, зӕгъын, садзын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ уадз мӕ сывӕллӕттӕ кӕсой, нахтор куыд рӕзы, хъӕдур ӕмӕ цин кӕной истӕуылты. Уӕдӕ Не фсинимӕ фӕзонгӕ стӕм, уый дӕр хӕс хъӕуы шофырӕй кусын. Уый фӕстӕ та шофырӕй райдыдтон кусын колхозы. Мӕнӕ кастӕн, фӕсивӕд уыцырдӕм тырныдтой ӕмӕ зӕгъын ӕз дӕр. Уыцы рӕстӕг мӕнӕ Ӕлбегонимӕ фӕзонгӕ дӕн. Абоны онг кӕрӕдзи мбаргӕ цӕрӕм. Ӕвӕццӕгӕн, бирӕ, бирӕтӕ тимӕ баргӕ ӕз тынг бузныг дӕн мӕнӕ ме мбалӕй. Мӕ царды фӕндаг дӕр ӕз мӕхи намонд нӕ хонын. Хуыцау нын фондз кӕстӕры балӕвар кодта. Мӕнӕ не фсинимӕ абон онг куыд федтай, афтӕ дзӕбӕхӕй цӕрӕм, кӕрӕдзи мбаргӕ цӕрӕм. Лӕй афтӕ мӕнӕ стройкӕтӕттӕгӕнгӕ уӕд иумӕ ракъахта. Мӕ раствор та куыд кӕнгӕ у, мед куыд кӕнгӕ у, иннӕ. Ме уымӕн райсоммӕ уже раствор сызмӕста йӕхӕдӕг. Ме мӕхӕдӕг фӕкуыддӕр дӕн, уыйбӕрц растворӕн ныр цы кӕнон, зӕгъгӕ. Мӕ иу афтӕмӕй мын ӕххуыс мын кодта. Мӕнӕ ӕз исты кусынмӕ мын уый ма феххуыс уа. Иу момент дӕр афтӕ нӕ уыди. Мӕ дзы сбузныг дӕн, ер мӕнӕ куыстӕй дӕр-иу куы рбацыдтӕн, уӕд та нӕ фӕлладтӕ, зӕгъгӕ. Ме мын бирӕ хатт хуыссӕнмӕ дӕр бахаста хӕринаг, хотя мӕ бон-иу уыди рацӕуын. Мӕ та мӕнӕ диссаг, зӕгъын, мӕхӕдӕг ацыдаин, уымӕ, дам, фӕллад нӕ дӕ, тӕригъӕд, дам, нӕ дӕ, зӕгъгӕ. Мӕнӕ Быгъуылты Доймӕ фӕкуыстам, уӕлӕ Дигараты дӕр хӕдзӕрттӕ фӕарӕзтам. Мӕнӕ ай та дын администраци, сельский совет йӕ бынат. Ам та мӕнӕ колхозы уыдысты мӕнӕ хоздвортӕ ӕмӕ сӕ. Ма у администрацийы куыстӕй разы сты адӕм? Ну, Может, кӕйдӕрты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ дзы ерысы взӕрӕй мӕ бон ницы у зӕгъын. Уый тыххӕй мӕ ӕрыгон лӕппу у. Мӕнӕ ацы столбытӕ дӕр, мӕнӕ цветтеттӕ, уыдӕттыл, мӕнӕ бӕлӕстӕ дӕр дзы фӕсагътой, уӕлӕ центры дӕр мӕнӕ цырӕгътӕ чи сты рӕсугъд, мӕ изӕрӕй куы рбацӕуай, уӕд горӕты хуызӕн вӕййы горӕты. Мӕ дӕлӕ нӕ монумент чи у, барӕсугъд кӕныныл дӕр тынг бацархайдта. Ам дӕр йед скодтой тротуар дӕр, уым фарон, мӕнӕ дзы лавочкӕтӕ дӕр скодтой. Колхоз Жданово уыди раздӕр. Уый фӕстӕ сӕ переименовать куы скодтой, уӕд та йӕ схуыдтой, ну, нӕхи хъӕу Ставдуртӕ, зӕгъгӕ, уӕртӕ нӕм Урухдон хӕстӕг нӕу. Ӕмӕ дзы дынджыр дуртӕ уыд, адон ницы сты. Ӕз дӕр сӕ нал ӕрыййӕфтон. Уыйас, уӕлӕ ма дзы Кабардайӕ ма ӕхсӕн уым границӕйы дынджыр дур. Стӕй йӕ мӕнӕ дзы чъыры дур дӕр бирӕ уыди. Ме сӕрымбырд кодтой мӕ уӕлӕ Ермах мӕнӕ уӕллаг фарс уӕлӕсых хонӕм, уӕлӕуысырдыгӕй, ам та дӕлӕсых. Уыцырдыгӕй уым доны был уыдис гарнатӕ зӕгъын ӕй зӕгъын, мӕнӕ пецтӕ. Мӕ уым уыцы дурӕй ластой, мӕ йӕ байдзаг кодтой чъырдурӕй, мӕ суг ныккалдтой, мӕ йыл бандзӕрстой. Мӕ дзы ахӕм чъыр уыди, ахӕм, ӕмӕ йын цемент дӕр нӕ хъуыди. Мӕ афтӕмӕй хӕдзӕрттӕ арӕзтой хъӕуы мидӕг. Ацы фӕндаг дӕр мӕнӕ бездной скодтой, мӕнӕ цӕмӕй хъӕуылты ма цы дӕлӕм комплекс уыди, молочный товарный фермӕ. Мӕ хордӕм стод дзы мӕнӕ нӕ кувӕндонмӕ цӕуынмӕ дӕр удӕнцой у. Ацырдыгӕй дӕр ӕм и бацӕуӕн нӕ кувӕндонмӕ, дӕллаг фарс дӕр ӕм и бацӕуӕн. Хъӕубӕстӕ стӕм, ну, уӕлӕсых-дӕлӕсых кӕмӕн куыд йӕ уавӕр вӕййы, ӕнӕуый мӕнӕ ӕмбисӕй дӕлӕмӕ ардӕм цӕуӕм, фӕлӕ уӕлласых-дӕлласых нӕм нӕй. Чи цы бынатмӕ кувы, мӕ йӕ кӕдӕм фӕнды, уырдӕм ӕрбацӕуы. Ерго кӕцӕй фӕнды ма ӕрбацу, дӕ бон куы уӕд ӕрбацу. Ер куы бакъахдзӕф кӕнай кувӕндоны сӕрты, уӕд хъуамӕ исты зӕгъай? Уӕд зӕгъын хъӕуы табу дӕхицӕн. Дзуары бын стӕм, хемӕн ӕххуысгӕнӕг уыд. Нӕ къахыр бавӕрд кӕдфӕнды мын афтӕ хорзӕй куыд уа, амонд дзы куыд уа. Махӕн ӕнӕнхъӕлӕджы рауади. Уӕлӕ телевизоры фехъуыстам, уӕлӕ адӕм сӕ кувӕндӕтты рдӕм куы раздӕхтысты. Мӕ Зауырбегимӕ уӕд загътам, мах бон не суыдзӕн, кӕмӕй дӕлдӕр стӕм, мах дӕр мӕнӕ хъӕуӕн уӕзхордзинад скӕнӕм. Цы бон бауынаффӕ кодтам, мӕнӕ дур нӕ ласын хъӕуы, зӕгъгӕ, уыцы бон сбӕрӕг кодтам, что мӕнӕ къуырийы фӕстӕ, 10 боны фӕстӕ, ну, число загътам. Мӕ уыцы бонмӕ нын хъӕуыхицау загъта, уӕдмӕ уындзӕн машинӕтӕ, техникӕ. Уый размӕ та мах ацыдыстӕм Бӕгъӕлты Зауырбегимӕ йӕхи машинӕйыл. Мӕнармӕ ахӕм дурмӕстдӕр уыцы Фыййагдоны къӕдзӕхтӕй кӕннод Нарӕй хӕстӕгдӕр нын чи уыди гӕнӕн, уырдӕм ацыдыстӕм. Ӕмӕ цы боны сфӕнд кодтам, уыцы бонмӕ афтӕ рауадис. Марвмӕ зӕхх кӕрӕдзи хостой фыруардӕй. Фемӕ загътам, уӕдӕ куыд ацӕуӕм, иууылдӕр ӕддӕй цӕттӕ лӕууӕм. Ай мӕнӕ диссаджы уард кӕны, уӕд куыд ӕлласдзыстӕм, зӕгъгӕ. Ме уӕд фӕхъуыды кодтам мӕ загътам, хъӕуӕй хъӕумӕ дӕр, районӕй районмӕ дӕр куыд уыдзӕн мӕ ардыгӕй уырдӕм дард бынат у Нармӕ, мӕ дзы кӕд нӕ уарид. Емӕ нӕ рискы ацыдыстӕм. Ссыдыстӕм суанг Нармӕ, цы бынат скодтам дурӕн, уыцы бынатмӕ уарын никӕм ӕрӕнцади. Фӕлӕ уым Нары дынджыр хид и, мӕнӕ музей кӕм и, бахизӕд. Йом, может, иу 200 метр уӕлдӕр. Йом загъта, мӕнӕ ацы бынат чи у, мӕнӕ ӕркувӕндоны бынат куыд у. Афтӕ загътам, уыцы къӕдзӕхӕй дур ракӕндзыстӕм, уым, цӕмӕй машинӕтӕ ӕвзӕр рӕттӕм ма цӕуой, фӕлӕ сами ӕнцондӕр бынат. Ссыдыстӕм, уым дӕр уары, фӕлӕ именно мӕнӕ дур кӕцӕй загътам. Йом мӕнӕ цыма исчи зонтик сывӕрдта афтӕ. Нӕ алыварс уар, афтӕ у, дӕ къух цыма мӕнӕ машинӕйы рудзынгӕй радардтай. Афтӕ уым сӕх-сӕх кодта ӕмӕ та фӕдис, мӕнӕ диссаг. Ам уары, ам та нӕ уары. Ӕвӕццӕгӕн, нын зӕгъын, дӕр ӕххуыс кӕнынц, зӕдтӕ дӕр нын ӕххуыс кӕнынц. Мӕ зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, хойы тыххӕй рацыдыстӕм. Ӕмӕ, зӕгъын, дур дӕр хойы номыл ӕвӕрд цӕудзӕн. Мӕ нын, зӕгъын, ӕххуыс кӕнынц. Вӕй афтӕ рауади мӕ куыддӕр сывгӕдтам, фӕкуывтам нӕ фӕндаг ӕмӕ куыддӕр ранкъуысыди нӕ машинӕтӕ иууылдӕр, фӕстаг машинӕ куыддӕр афтӕ рацыди, афтӕ йом ныккалдта, куыд уарыд, афтӕ. Абон дӕр ма йыл дис фӕкӕнӕм. Мӕнӕ уже районы куы базыдтой, мӕнӕ ахӕм кувӕндони айхъуысти, уӕд мӕнӕ уӕд иуырдыгӕй цӕуынц, иннӕрдыгӕй цӕуынц. Мӕнӕ фӕндаджы был чи основной трассӕ Змейкӕйы куы ахизай рахизфарсӕй, йом дӕр ахӕм кувӕндон арӕзт и, уӕд бацагуырдтой нӕ хордӕм. Мӕ уӕд мӕнӕ хӕдзӕрттӕ дӕр арӕзтам алы рӕтты. Мӕ уӕд загътам, хъӕуӕм сӕ, уый дӕр адӕмы тыххӕй у. Ме саразӕм ӕз мӕнӕ фӕндаггон хӕдтулгӕтыл чи цӕуы, уыдон дӕр дзы цӕмӕй пайда кӕной, табу кӕнынмӕ ӕмӕ сӕ фӕндараст кӕна, фыдбылызӕй сӕ хиза. Кӕстӕртӕ дӕр мӕнӕ ам куы рӕмбырд вӕййӕм нӕ бӕрӕгбоны, цӕмӕй йӕм барой, мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ, мӕнӕ раджы заманты мӕсгуытӕ цӕй тыххӕй арӕзтой. Ӕмӕ Хёсыйӕдмӕ цӕмӕй хӕстӕг уой, мӕнӕ куы феной сӕхи цӕстӕй ам, Мӕнӕ йын уӕлӕмӕ дӕр скодтам ёй тыххӕй асинтӕ, цӕмӕй уыдон дӕр иу раксой. Уӕдӕ-иу иу комӕй иннӕ коммӕ костри нӕ баснехзӕг кино дӕр ки артытӕ куы ссыгътой, уӕд-иу фамилийӕттӕ уыдысты кувӕндӕттӕм-иу, ома цӕмӕй зыной кӕрӕдзимӕ мӕ уӕд фӕфӕдис сты. Мӕ та фӕдисӕй нӕ Хуыцау бахизӕд. Фӕлӕ мӕнӕ куы рбацӕуой, мӕнӕ ӕртӕккӕ ӕрыгӕттӕ, уыдӕттӕн зонгӕ дӕр никӕн. Ӕмӕ иу бӕрӕгбон уӕддӕр мӕнӕ амыл тымбыл вӕййынц, уӕлӕмӕ дӕр схизынц, акӕстем кӕнынц. Мӕ сын ӕхсызгон вӕййы. Еры мӕнӕ скӕсӕм. Ӕз дӕр дзы рагӕй нал уыдтӕн ацы эды. Схизӕм ӕмӕ ӕркӕсӕм. Бӕрзондӕй бынмӕ кӕсын уӕддӕр алырдӕм фӕлгӕсын ӕнцондӕр у. Мӕ аивдӕр, рӕсугъддӕр у. Емӕ схизут ӕмӕ сымах дӕр акӕсут ардыгӕй. Уырдын мӕнӕ ацы бынат та мӕнӕ цӕмӕй хъӕумӕ афӕлгӕсынмӕ йӕ алыварс цытӕ зайы, цытӕ арӕзтдзинӕдтӕй, уыдон рӕсугъддзинадмӕ кӕсын йӕхӕдӕг бирӕ аргъ у. Ӕмӕ сӕм Мӕнӕ акӕсут сымах дӕр. Сау дам дын дӕ ныхыл цы ныффысса, адӕймаг куы райгуыры, уӕд хой уыдзӕни цӕрӕнбоны дӕр. Ерыс куыд райгуырдтӕн ӕмӕ архайын куыд райдыдтон, ӕвӕццӕгӕн мӕ туджы дӕр уыди мӕхимидӕг. Ӕндӕр ахӕм бинонтӕ дӕр ис нӕмӕ дзӕвджарӕй ницы зӕгъдзынӕ, фӕлӕ сӕ цот раст фӕндагыл нӕ ацӕуынц. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ туджы дӕр уыди, иннӕмӕй мӕ мад, мӕ мӕ дедушкӕ, мӕ бабушкӕ ходон раджы Феодон мын хиос фарн радтой, ос амонд. Мӕ хиос донмӕ хъусгӕйӕ, абон Махӕн мӕнмӕ гӕсгӕ никӕм ма фӕрӕдыдыстӕм. Мӕ рӕдыд цы у дӕумӕ гӕсгӕ? Ну, рӕдыд куыд ома, уыдон цӕсты Сёдон мын сфӕмыдтой, Сёдон никӕм сӕ фегад кодтам. Ӕз, ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн абоны онг. Мӕнӕ ахӕм 70 азты фӕстӕ, фӕлӕ комплекс нӕм куы сарӕзтой, уӕд комплексмӕ уыцы заманы стыр йед уыди, стыр фермӕ уыди, молочный дуцгӕ хъуццытӕ дзы дардтой ӕмӕ уырдӕм машинӕтӕ арӕх цыдысты. Уӕдӕй абонмӕ уже бирӕ стыр аздис. Мӕ фӕндаг чи уый йӕ куыст кӕны, уый дӕр уаргӕ кӕны зымӕг, сӕрд, машинӕты, уӕззау машинӕты дӕр. Ӕмӕ нал бӕззы схӕудтытӕй, ныдзыхъхъытӕй. Фӕлӕ та уӕддӕр мӕнӕ ахӕм дарддӕр цард цӕуы ӕмӕ та ахӕм тротуар дӕр уыдис раздӕр. Фӕлӕ нывзӕр сты, ӕмӕ та сӕм гьер мӕнӕ администрацийы чи хой, ууыл архайӕг у. Фӕнды сӕ, цӕмӕй хъӕуы рӕсугъддзинад дӕр дзы цы уа, цӕмӕй адӕмӕн удӕнцой уа, цӕмӕй цъыфты ма цӕуӕм. Ӕмӕ дзы ахӕм уынгтӕ уыди, мӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ афтӕ уӕрагмӕ нынныгъуылди адӕймаг. Ме раздӕр хурӕй сраст кодтой Ӕрӕфы доны был цӕрынмӕ. Фӕлӕ стодӕр афтӕ гыццылгай асфальтмӕ рахызти. Та ногӕй мӕнӕ кӕс, архайӕм та. Гьер нырма тынг нӕма фӕтӕвди, фӕлӕ уже куы фӕтӕвд вӕййы, уӕд алкӕй чи бауромдзӕн. Мӕ сӕ цӕхӕрадӕтты дӕр дон уадзынц, поливат кӕнынц. Мӕнӕ нал фӕфаг кӕны дон адӕмӕн. Гьер мӕнӕ хистӕр лӕппу чи у, уӕлӕ хъӕуы мбисӕй уӕлӕмӕ цӕры. Мӕн бирӕ хатт дон нӕ вӕййы. Фӕлӕ ёмкӕстӕм ис мӕ хойраджы дзы пайда кӕны. Ӕндӕр бирӕ хатты дон нӕ вӕййы. Ну, уӕддӕр хицаумӕ дӕр вӕййы хоц фарстатӕ. Ӕмӕ архайы йыл, бынтон хорз нӕу, фӕлӕ йыл уӕддӕр архайы. Ёй нӕм тынг сложный вопрос. Ӕз хъӕубӕсты схъомыл дӕн. Мӕнӕн кӕцы донӕй хӕстӕгдӕр нӕм дон нӕй, нӕ уыди, уӕд кърӕнттытӕ дӕр нӕ уыди. Фӕлӕ дзы мӕнӕ ацы дон уыдис хъӕубӕсты вазыгджындӕр. Ардыгӕй-иу нуазынмӕ дӕр хастам нӕ бынӕттӕм. Дзаума дӕр уымӕй ӕхсадтой. Уӕдӕ найгӕ дӕр ахӕм кодтам. Ӕмӕ мын ацы дон чи у, уый мын афтӕ рӕзты куы рбацӕуын, уӕд ӕм афтӕ кӕсгӕ баззайын. Зымӕг-иу куы рцыди зымӕг, уӕд-иу дон ӕрбадарди хъӕуӕй. Ӕмӕ-иу ӕккой хастам кӕрӕмисты дон. Майор мах молодойтӕн ӕнцон уыди, фӕлӕ зӕрӕдтӕн та уӕлдай уыди зындӕр. Ӕмӕ-иу дон фӕхӕссыс хъӕумӕ, мӕнӕ молодой чызджытӕ дӕр-иу куы хастой, ӕмӕ та кӕс мӕ хистӕр ӕрбацӕуы, или зӕронд лӕг, или зӕронд ус. Уӕд та-иу ын кӕнӕ-иу ын ӕй кӕронмӕ сӕхимӕ бахастам йӕ дон. Ну, нӕхӕдӕг-иу ын нӕхи дон радтам, ныккодта. Кӕнӕ-иу ын уым хъӕумӕ хӕстӕг уӕд-иу ын нӕ дон ныккодтам, ӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм. Мӕ йын фылдӕр хатт, дыууӕ хатты дӕр-иу аздзыстӕм афтӕ. Хӕдзӕрттӕ дӕр ацы дурӕй арӕзтам, ацы змисӕй арӕзтой нӕ хистӕртӕ. Мӕ абон дӕр ма дзы пайда кӕнӕм. Уӕдӕ дзы кӕсаг та ныккӕнӕн дӕр ын нӕ уыди, уыйбӕрц кӕсаг уыди. Мӕ дзы афтӕ дӕ къух куы атъыстаис, уӕд-иу дӕ къух алыварс афтӕ пӕр-пӕр кодтой. Афтӕ уыди. Фӕлӕ дзы дӕлӕ кӕмдӕрты сеткӕтӕ сывӕрдтой. Мӕнӕ ГЭС-тӕ кӕй хонынц, уым плотинӕты. Мӕнӕм нал цӕуы афтӕ. Мӕ нын иу хосы хъуыддаг дӕр зын у. Ам мӕнӕ Урух фарсмӕ цыдӕриддӕр хъӕутӕ ис, уыдон уӕлӕ Сечерӕй райдай, Сечерӕй. Мӕ йӕ Нови Урух. донмӕ хӕстӕг кӕй у, мӕнӕ Урухмӕ уомӕ гӕсгӕ Средний Урых Дӕргъӕвс, Старый Урых уый дӕр афтӕ, мӕнӕ Кӕсӕджы Урух дӕр, уой дӕр доны раз сты иууылдӕр. Мах дӕр ам стӕм, мӕ махӕн, ӕвӕццӕгӕн, цы ном сӕвӕрдтаиккой, нал димӕ дзы дынджыр дуртӕ уыдимӕ, ставд дуртӕ йӕ схуыдтой ацы хъӕу. Ӕмӕ нӕ бирӕтӕ бафӕрсы, уӕлӕ дӕ хъӕуты куы вӕййӕм, цины мидӕг, зианы мидӕг уӕд та фӕзӕгъынц, уӕ дуртӕ нӕма ныллыстӕг сты. Мӕ зиан ӕгӕр дӕр ма ныллыстӕг сты, кӕд ма дзы ссарӕм дынджыр дур. Цалынмӕ цӕрон, уӕдмӕ мӕ кӕстӕрты зындзинад ма фенӕн кӕнӕд Хуыцау. Мӕнӕ хъӕуы мидӕг цӕрын, хъӕуы мидӕг. Ӕмӕ дзы фылдӕр хабӕртты мидӕг, рӕсугъд хабӕртты мидӕг мӕ куыд агурой, мӕ дзы мӕ бон баххуыс кӕн кӕм уа, мӕ бон баххуыс кӕн кӕм цӕра. Амонд сой хон ӕмӕ адӕймаг мӕнӕ фыццаг куы райгуыры, уӕд уый фӕстӕ бинонты хъуыддаг куы бакӕны, уӕд фӕзӕгъынц. Фӕлӕ ӕз амонд уый хонын ӕмӕ мӕнӕ мын Хуыцау мӕ бинойнагимӕ хорз кӕй цӕрӕм абоны онг ӕмӕ кӕрӕдзийыл нӕ зӕрдӕ кӕй нӕ сивтам, стон нын Хуыцауы фӕрцы, ӕвӕццӕгӕн, уал сывӕллоны Хуыцау кӕй балӕвар кодта. Мӕ ма сой зӕгъынмӕ хъавын, мӕ адӕймаг куы фӕцӕры, мӕ йын кӕстӕртӕ куы вӕййы, мӕ ходон зындзинад куы нӕ фены, фӕлӕ йӕ царды мидӕг ходон хорздзинӕдтӕ куы уына, уӕд ма уымӕй хуыздӕр ци? Ой, ӕз амондджын хон.